ia, i le faatauaina o le faafetai i luma o le Alii. Ia, le afiafi nei e faaauau ai pea le tatou faafetai i le Alii. Se a mea e ala ai ona taua le faafetai. Ae sue la lau tusi muamua Korinito, praise the Lord. O lo o i ai le faitau lea e faapea i le fuaiupu e 57. Faapea mai, ae faafetai. O le faafetai, a, fai mai, ae faafetai i le Atua, o le na te foaina mai le manumalo ia te i tatou talu lo tatou Alii, o Iesu Keriso. Praise the Lord. Ia, faafetai nai o tatou uo ma paaga i lenei tausaga atoa ma mafuta mai ai ma faaaogaina lenei itulau. Viia le Alii, faafetai i tatalo mai, ia faafetai foi mo outou taimi faaavanoa. Faatalofa atu mai Nofoalii nei Samoa, ia o lo o ua faatino ai le sauniga nei o le taulaga faafetai i le Alii. Mai le mau ae faafetai i le Atua o le na te foaina mai le manumalo ia te i tatou talu lo tatou Alii o Iesu Keriso. I le e i nai version ia i le faa-Peretania o le New English Translation ma le Easy. Fai mai le NET, But thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Fai mai le Easy, but now we thank God. Why? Because of our Lord Jesus Christ, we win against death and its power. E, i le Tusi Paia, o lo o matuā faatumuina Tusi Paia i faatonuga e faafetai atu ai le tagata i le Atua. I le Tusi Paia o lo o matuā tumu i faatonuga e tatau lava i le tagata ona faafetai ae i le Atua. Haleluia. O le faafetai lea, o le faafetai a le aposetolo o Paulo. A tatou matamata i le faataua o le faafetai, haleluia, o le faafetai, o le tali atu lea o le loto o le tagata i le Atua. Haleluia. Ma amanaiaina ai se mea na faia e le Atua i tagata taitoatasi. O le faafetai, o le tali atu lea o le loto o le tagata i le Alii, ma amanaia ai le malosiaga po o mea ua faia e le malosi o le Atua mo le tagata. Faataitaiga, o le tusi lea na tatou faitauina nei. Faafofoga foi lea i le faiga o le faafetai a le aposetolo, faafetai i le Atua ona o le a? Tuuina mai o le manumalo. Na e le lau toe faitauina. Ae faafetai i le Atua, o le na te foaina mai le manumalo. O le na te foaina mai le manumalo. Thanks be to God who gives us strength, who gives us victory. Tatou mafaufau laitiiti i le vaega lea o le tuuina mai o le manumalo. O le isi lea vaega taua lava e ala ai ona taua le tatou faafetai. Tatou uma lava lea ua i lalo ifo o lenei fale ma i latou uma o lo o maimoa mai luga o upega tafailagi, tatou mafaufau i le mea na faia e le Atua. O le mea na faia e le Atua, o le nofo o le Atua ma foai mai le manumalo ia te i tatou. Te i lava ua tatou manumalo fua. Manumalo mai fea? Muamua, manumalo mai le oti ma le tuugamau. E tatou te, e ola ma soifua tagata i le laueleele lenei, a ua mautinoa e manumalo mai le oti ma le tuugamau. Aisea? Leaga e i ai le na ui muamua i ai. Na ui ai le tagata muamua, malo mai ai le tagata na mai le tuugamau, le mafai e le tuugamau ona taofia le alo o le Atua i le tuugamau. Fai mai lea o le faafetai a le aposetolo, Faafetai i le Atua o lea ua foai mai le manumalo ia te. A tatou nonofo nei ma fika solo le tala lea, te i au tatou manumalo fua, leai se isi o tatou na alu e fai se galuega. A. Faataitaiga o tama fusu ia e tautaua mai nei i le lalolagi. A. E le, e le mafai e se tama fusu pe manumalo nei i se siamupini o le lalolagi e te i au tuitui e fai toa o lou fale, o sau foai mai le isi afa miliona lea ma oe, o lou manumalo avatu ia e te manumalo ai. A. E le mafai e se tagata ona fai. A o le isi la lea mea e iloa ai le malosiaga o le Atua, ma le pule tutasi a le Atua, o lona faatinoina o se mea e le mafai e se tagata ona fai, ae foai fua mai e le Atua. Mafaufau la le manumalo lea tatou te manumalo ai. Mea muamua, ua mafai e le tagata ona faatoilalo agaga leaga ona o le manumalo lea. Aua isi taimi ua e fai atu ai i le temone e alu na alu lea. Faafefea ona tupu lena mea? O le mea na faia e le malosi o le Atua. A o le faafetai la le tagata, o le tali atu lea lona loto fuatia ifo i le Atua, tusa ma le mea ua faia e le Atua. Ia iloa e le tagata, oh, o lo o soifua le Atua, iloa e le tagata lana galuega e fai, foai mai e le Atua le manumalo. Se i sii mai le lima o le tagata manumalo. Amen. Amene. Fai lou tuaoi la uma 2023 ke le i toe faiainga aga le manumalo. Amen. O le manumalo lea o lea e manaomia e tatou i le taimi lenei. Manumalo mai faafitauli o faalogologo i le taeao tele o faafetai e le misi a faafitauli. Na o le tama na e o lua faapea. E i ai le isi taimi e alu alu lava tautuuga a le isi tagata piko i luma faafitauli ae piko atu i tua. E i ai le tala a le isi faiaoga fai mai, fai au faafitauli e tele atu lou atua. Ae tele tagata tagofi fesuiai foi lele, ua fai le Atua fesoasoani mai ua tetele tele faafitauli. E tele atu le Atua i lou faafitauli. Amene. Nei foi tausaga o le a uma. E le faapea o le a uma ma uma atu ai, aua o le gagana lea ta te faalogo ai. Uma atu ia lea tausaga, alu atu lea tausaga ma ona leaga. E alu lava le numera a o leaga e alu lava. O leaga ia, e i ai foi leaga 2024, tailo ni leaga 2023 pe tutusa ma leaga 2024. Ae faafetai i le Atua. Lea ua foaina mai le manumalo ia te i tatou. Talu lo tatou Alii o Iesu Keriso, e te manumalo i le 2024. Say amen. Fai lou tuaoi, ua ou sauni e toe manumalo foi i le tausaga fou. Aleluia. O le isi e le amata le, e le amata le tausaga fou a ua fai se tautinoga lelei. O le a uma atu nei tausaga, o le alu atu e loa ma ona leaga, a o le a ou tulai atu mo le 2024, e uma ifo, e amata le 2024, o le kenua e tasi. Manaia se tautinoga ola lenei tausaga, say amen. Talotalo mai lou aao. Manaia ia o le mea lea, ae faafetai i le Atua. O lea ua foai mai le manumalo, o le mea lea o le tatou momoe moe lava tatou feala mai ua tatou manumalo. Tautia le mea lea na faia e le Atua. O ai se a le faafetai? Manumalo mai le tugamau ma le oti. O le isi e tau oti o le auoi ka fia ola. Sauni e oti. Mai le tala a Iesu, o tagata ola uma e faatuatua mai ia te au, faatuatua atu ia Iesu, fai mai e ui lava ina oti, ae ola. Mafaufau foi lea i le tala, e ui ina oti la ua tanu le palapala la ua tuu i lalo o le tuugamau la ua to lana mana, fai mai e ui lava ina oti a la e ola. Ia tatou faavasegaina la le vaega lena, e ui ina oti le tino, a o lou agaga lea na faaolaina, o la e ola e faavavau. Mea lena e ese le manaia o le mea lea. A, ae faafetai i le Atua, o le na te foaina mai le manumalo ia te i tatou, talu lo tatou Alii, o Iesu Keriso. Na ou talanoa i le taeao, mo le tagata e iloa lelei le Atua ae foi lele lack le, e musu e faafetai. Te iloa le faafetai, o le isi lea faailoga e faailoa atu ai i tagata, le faatuatua na ia te oe. O le faafetai e faaali atu ai i tagata pe tau atu ai i le Atua, ua e faatuatua, ua ou faatuatua ia te oe le Atua. Amene. Se i sue lau tusi i le Roma mataupu muamua, fuaiupu 21. Roma mataupu muamua. O lo o i ai le fuaiupu 21 e faapea, Auā foi na iloa e i latou le Atua, a ua le vivii ma faafetai atu ia te ia, ia tusa i le Atua. Ae peitai, ua faavaleleaina i latou i lo latou tau masalosaloga, ua faapouliuligia foi o latou loto valea. I le tusi a le aposetolo o Paulo i le Ekalesia i Roma, i lona mataupu muamua, o lo o tau mai ai fai mai na iloa e tagata ia le Atua. Na iloa, a i ai mea la e tupu, e le i faafetai, ua e le i vivii. Auā foi na iloa e i latou le Atua, a ua le vivii ma faafetai. O tagata faapaupau, le au pagans, e le iloa faafetai. La foi latou te le o iloa po o ai lea. Latou te le malamalama po o ai fai ai le faafetai. Tagata le talitonu, o tagata le faafetai na. Ae i le aoaoga a le Tusi Paia ma le, ma le tu ma le aga a le Isaraelu, o le au gaoi na. E faapea le isi tagata, ou te le i gaoi lava talu ona ou ola. Ae afai e foai mai e le Atua mea uma ia te i tatou, ae misi le tatou faafetai, ua ou gaoia le alofa o le Atua. E le mafai e au ona amanaia le alofa o le Atua. A o le mea lea e ala ai ona taua i luma o le finagalo o le Atua, faafetai. Fai mai le tala lea na tatou maua i le taeao i le Tusi a Tesalonia, a, muamua Tesalonia mataupu e 5 fuaiupu 18. Fai mai ia tatou faafetai i le Atua, ia, i mea tasi pe lua pe tolu, mea uma. So o se ituaiga mea. O lau nofo i lalo, o lau tulai i luga, o le ala mai i le taeao. Ou te iloa o le isi lea mea e tatau ona tatou aua ne i misi i le faafetai, o le taimi e maleifua mai ai i le taeao. Aua na pau atu lava i lalo, le iloa loa ma se mea. Mai tala le isi faifeau o le moe o le oti faataitai. Aua e fiu tagata e fai atu i le taeao, fako lou moe tautala, fako lou moe taagulu, fako lou moe savali. Mai ou te le iloa, a la e faafike mai, ou te le iloa se mea, ou te le iloa se mea. Mai a na e moe tautala mai, a sui ke pepelo, e leai ma se mea iloa. Te iloa o le oti e faapena. Fai mai o le tagata e ola iloa e oti, a o le tagata oti na te le iloa se mea. E le iloa le mea na tupu. Faapena uma le tagata e moe. E pei lava la e sao o le moe o le oti faataitai. Ia. Ae ala mai loa i le taeao, so le ala mai le taeao e toe mafaufau lau miki sa fai. Fai mai na fasi o le tagata e oki. Fai mai e tele ia o tagata e ala mai taeao, e tele ia o latou miti na fai. Ia. Miti lelei, o miti leaga. O miti fai mai, manaia o se tagata e ala mai taeao fai mai na fai lau miti fai mai ua ou alu ma mafuta mai Iesu. Ae ala, na oe ala pe na e lavea ai ma le tagata na e moe ou tafatafa. A ala mai la le tagata i le taeao e fai lana faafetai, te iloa o le faafetai ona o le ola. Ua mafaufau lava i le upu lea mai le Tusi Paia o lo tatou ola e pei o le lautele o le alofilima. Afai la ua 60 ou tausaga, faafetai ua tele tele na alofilima. Le ola ma le malosi. Fai ua 40 tausaga, aua o le tala Tusi Paia mai o le ola e pei o le mutia, e pei o puao. Ia e moi lava la le alofilima, ae o le puao na o si tamai taimi lava e aliali mai ai toe mou. Faapena lo tatou ola. A o lea ua tatou aulia le aso e 365 i ai aso o le tausaga lenei. Mea te le faafetai atu ai i le Atua. Ah, amen. Talotalo lou lima i le Atua ma e fai atu i ai, le Atua faafetai lou alofa, faafetai lou faamaoni. Le isi lea mea fai mai le Tusi Paia, Salamo 146 fai mai, e tausi e le Atua le faamaoni e faavavau. Faafetai i le faamaoni o le Atua. Mea lea fai mai le tele o tusitusiga a le Afioga Paia a le Atua mai, tau atu lona alofa i le taeao, a o le po e tau atu ai lona faamaoni. Tau atu ai le faamaoni o le Atua. A tatou mafaufau la i le manumalo aʻiaʻi lea ua aumai e le Atua mo i tatou, e le se mea e maua gaofie. E le se mea e mafai ona maua, vaai, ua e manumalo nei ona o Iesu. Ua ou manumalo ona o Iesu. Ia iloa ua taua tatou tagata manumalo, manumalo mai le oti ma le tugamau. A tatou o i le tugamau, tou te le taatia ai pea. Lea ua saunia e le Atua le isi laasaga fou mo i tatou. Aisea? Leaga o Ia na muamua i le tuugamau. Fai le manumalo Iesu, o le tatou Taitai lena. Manumalo mai le oti ma le tuugamau. Manumalo mai le togafiti a le tiapolo. Amen. Manumalo mai togafiti a le tiapolo, o le tiapolo e le poto e fai togafiti. E i le isi taimi e lako le tiapolo foi lele osofai atu lou mafaufau te i lea ua le seki oe a o le mea na e seki ai le aso atoa. Pe te i o lako le tiapolo fai atu ni ana togafiti foi lele te i lea ua e fulu faafuasei ai, ia ma e ofa pea sole, vave ona ou fulu. Leai o togafiti uma lava le tiapolo. Ae faafetai, manaia ia o le, o le upu lea e amata ai, ae faafetai i le Atua. Ae faafetai i le Atua. Fai faatasi tatou ia, ae faafetai i le Atua. O le a mea tatou te faafetai ai fua? O le na ia foai mai le manumalo. E i ai tagata manumalo i lalo ifo o lenei fale? Talotalo uma mai lima o tagata manumalo. Amen, amen, amen. Fai lou tuaoi, e te manumalo mai le a alii? Manumalo mai le oti, manumalo mai faaosoosoga, manumalo mai le malosi o le tiapolo. O le isi mea lea e tatau ona tatou faafetai i le Atua, o le foai mai lea fai mai, ou te foai atu ia te outou le pule. O ai tatou foai mai le pule solia gata ma talofa? ma le malosi uma lava o le fili. Ua mafai ai ona e tautala i le mai ma usitai mai le mai iā oe. Ua mafai ai ona e tautala i le temoni ma gaua'i mai le temoni iā oe. Faafefea ona tupu lena mea? Ae faafetai i le Atua. Faafetai i le Atua ua mafai ona faaaoga ai tatou. Mafai ona tautala i le mai, tautala i le temoni, tautala i so o se mea, tautala i lau ato tupe, tautala i lau pusa aisa. Pusa aisa e kumu oe taeao, e le kumu oe i ni vai, e kumu oe i meaai. Ae alu atu la i lea suesue atu e kumu mai pepa ila foi e kumu i faatau. Na iloa loa lea, o le a la e work lava le mea, o le ola ma le oti lea i le pule o le laulauafaiva. Haleluia. Ae faafetai i le Atua, ou te iloa e o le Tusi Paia e fai lava sina tele tele o mea e tatou te faafetai ai i le Atua. O le faafetai la, e ala ona taua i luma o le Atua, o le faailoga lea e iloa ai o lo o malosi lou faatuatua. Amen. Thanksgiving is important because it signals that our faith is strong. E iloa la oe o le tagata malosi lou faatuatua. O le a le faailoga e iloa ai? Toaga e faafetai. O ma'i uma lava e aumai o le tala lea e fai i ai, toaga e faafetai. E iloa ai lou faatuatua. E i ai foi si gasegase lea na aumai nei. Masalo po o fea o lo o alaala mai ai le tina. Ia, e sauni e faamalolo nei oe i le Atua i lou faatuatua. Amene. Faafetai. O le faafetai. Salamo e 100 fuaiupu e 4. Salamo e 100 fuaiupu e 4. Se i fai atu lava nai tusi ia, ia tatou me'i atu ai loa le isi laasaga a tatou. Mo le tatou aumatua, ia ou te iloa lea ua leva ona sauni mai sau faafetai ma sau aufaipese. Fai mai le fuaiupu e 100, oi fuaiupu e 100, Salamo e 100, a le fuaiupu e 4, fai mai, Ia outou ulu atu i ona faitotoa ma le viiga, ma ona lotoa ma le pese. Ia outou vivii atu ia te ia, ia outou faamanu atu i lona suafa. O le upu viiga na i ai, fai mai le faa-Peretania i le original mai le gagana Eperu, fai mai, Enter his gates with thanksgiving. Fai mai, ulu atu i ona faitotoa ma le faafetai. Ma ona lotoa ma le pese, o le pese e faafetai ai i le Atua. So o se tagata faatuatua, e ulu mai loa i le fale o le Atua po o le lotoa o le Atua, e ulufale lava ma le loto faafetai. Amen. Ma ona lotoa ma le pese, o le pese e faafetai. Mafuaaga lea e ala ai ona fai le tatou le pattern lea e faaaoga e tatou. E muamua lava le tatou faafetai i le Atua. Leaga e le taitai maea mea tatou te faafetai ai i le Atua. Mai faa-Peretania, enter his gate with thanksgiving and his courts with praise. Give thanks to him and praise his name. Mai ave le faafetai ma vivii i le Atua. O aoaoga uma ia o lo o aumai e le Afioga Paia a le Atua, o i e faamalosia ai lo tatou loto faafetai. E i ai foi isi taimi e laulau mai luga o laoai ia na o le alaisa, faafetai i le Atua. O le isi pei e fua lana faafetai i mea ua maua. A lua kuka, fai le faafetai. A tasi le kuka, fai le faafetai. Ae a leai loa se kuka, pule ataata i le taimi e ai ai. Ae a i ai loa le mea lelei e ina'i ai, ua i ai a suai'a ma le supo povi ma ia omai faatasi uma e fai se tatou lotu ma fai se tatou meaai. Ae a leai loa se mea, o au ia e le fia ai. Te i au faamavae e le fia ai, ae a? A mea tatou te le faafetai? Faafetai i le mea ua maua. Tatou o le tagata, e poga lea o le tagata, e fuafua lana faafetai i mea ua maua. A, a faapea ua tele le faafetai, ae a faapea, ia ua leai se faafetai e faia. Te i ua galo le faafetai. Amene. Salamo 106, manaia lava tatou toaga e sue la le tusi lea. Salamo 106, haleluia, o lo o i ai foi le mea lea, ia outou vivii atu iā Ieova, vivii atu ia outou iā Ieova, auā e lelei lava o ia, auā e faavavau lava lona alofa. Taimi uma e tatau ai le upu lea o le vivii. Amene. O le viiga ia e fai lea ma taulaga, ia ulu atu ona faitotoa ma le viiga, ia iloa o le a? O le taulaga faafetai. Thanksgiving. Ona e tatou te o ai i tua o le originals, tatou te o agai i tua o le gagana na uluai tusia ai le mea lea, o i ina tatou te iloa ai, o le toaga o le tagata e faafetai. A ulu le tagata i le lotoa o le Atua, ulu ma le loto faafetai. O le isi la lea mea o lea e tatau ai ona faafetai le tagata i le Atua, fai mai a, auā e lelei o Ia. Auā e lelei o Ia, e faavavau lava Lona alofa. His love endures forever. A na le forever le love o le Atua penei ua leai fai mai, o le alofa o le Atua tatou le oti ai. Mea la lea e le tatau ona faatauvaa ia tatou faafetai. So se tagata faatuatua toaga e faafetai. Salamo 106 mai, Vivii atu ia, vivii atu outou iā Ieova auā e lelei o ia, auā e faavavau lava lona alofa. Aua le fuā tatou faafetai ona o ni mea ua tatou maua. Pe i ai sau tupe, pe leai sau tupe, aua e pei o mea lava na e fua i ai le fiafia o le isi. Faafetai i le Atua e le faapena tatou a. Ia, tago e high five lou tuaoi ma fai, faafetai i le Atua ua, ua leva ou te le o toe faapea. Salamo 107, fuaiupu muamua, fai mai, Vivii atu ia outou iā Ieova, auā e lelei lava o ia, auā e faavavau lava lona alofa. Vaai, ia faapea lava o e ua faaolaina e Ieova, o i latou na ia faaolaina mai nai le lima o le faasaua. O le fuaiupu muamua e tau mai, o le tatou loto faafetai lea i le Atua. Thanksgiving. Lona uiga e tatau ona momoli mai i le taelo o tatou loto o le faafetai i le Atua ona o Lona alofa e faavavau. E le muta le alofa o le Atua. O le tagata e alu alu lava te i fai mai, ua uma foi alofa. Ua fiu lava e fai atu mea lelei ia outou, e leai, ua uma foi alofa. O le Atua, a na faapena la se siufofoga o le Atua, ua leai la se isi o tatou e aulia mai le Aso Sa mulimuli lenei. Pe a na faapea e alu alu lava faapea mai le Atua, ua uma foi ou alofa. Ae le mavae le alofa o le Atua. I le pese lea na taumafai nei e usu atu tatou te iloa ai le fatu o le Atua. O lou alofa e mai anamua. Tatau ai ona tatou faafetai i le Alii. Muamua ona foaiga tupu. Uma atu loa nai tusi ia, ia. Muamua ona foaiga tupu mataupu e 16, a o le fuaiupu la lea e 34. Mai vivii atu outou iā Ieova aua e lelei o ia, auā e faavavau lava lona alofa. Ma faauta i ai. Taua ia i luma o le Atua. Ua faatonutonu mai e le Tusi Paia, e tatau i le tagata ona fai lana faafetai i le Atua. Amene. Ona o a? Ona o lona alofa e faavavau. Ia, ma le muamua Tesalonia mataupu 5 fuaiupu 18, faafetai i le Atua, o le finagalo, vaai, taua, o le finagalo lea o le Atua. Le aiga o le Atua i lenei afiafi, ia e iloa, muamua, ia iloa faafetai ona o le manumalo na ua tuuina atu ia te oe. A oo ina, e le mafai e se tagata ona manumalo, a manumalo au, manumalo au na o au. Le mafai ona ou alu atu foai atu le manumalo lea e te manumalo ai. A manumalo mai le tamafusu mai fafo, amene, manumalo mai le fia miliona tala, e le mafai ona sau tufa ma tatou. E le mafai ona sau aumai mea na, a o le manumalo o Keriso Iesu, ua ia foai mai lea mo i tatou. Te manao la e soso atu lava i lou finagalo, ia iloa e le o oe o se tagata faiaina, o oe o le tagata manumalo. Say amen, Kerisiano. Ia e iloa e le o oe o se tagata faiaina. A e faiaina, lona uiga e le o iloa e oe le lua va ma le Atua. A o le tagata manumalo, ia iloa oe o le tagata faatuatua. O le tagata faatuatua na te iloa lelei, o ia o le tagata manumalo. E i ai la ni tagata faiaina i lalo ifo o lenei fale? Leai se tagata faiaina. Tatou te malamalama loa i le Atua, ia iloa e le o oe se tagata faiaina. Fai lou tuaoi, e le o oe se tagata faiaina. Tatou ia mai moa mai, e le o oe se tagata faiaina. O oe o le tagata manumalo. Haleluia. Faitauina atu la le mau lea le autu i le tatou afiafi ona tatou me'i atu loa lea i le isi vaega taua. Fai mai le muamua Korinito mataupu e 5. Mataupu lea e 15. Lea e i ai le mau lea e tatou te autu o le afiafi nei. Amata mai luga i le fuaiupu e 53 e faapea, Auā e tatau ona ofo lenei tino iuvale i le tino ola pea. Ia ofu foi lenei tino oti i le tino le oti lava. Pe a ofu foi lenei tino iuvale i le tino ola pea, a ofu foi lenei tino oti i le tino le oti lava, ona taunuu ai lea o le upu a Tusia, ua faaumatia le oti i le manumalo. Le otie, o fea o i ai lou tui? Le tuugamaue, o fea o i ai lou manumalo? O le tui o le oti, o le agasala lea, o le malosi foi o le agasala, o le Tulafono lea. Sau loa le fuaiupu 57, Ae faafetai i le Atua, le na te foaina mai le manumalo ia te i tatou talu lo tatou Alii o Iesu Keriso, 58 loa, o lenei, o uso pele, ia outou tumau ma le le fagaeetia. Ia alualu lo outou faamalosi i le galuega a le Alii ma le le aunoa, ina ua outou iloa e le se mea faaleaoga lo outou tautigā i le Alii. Ua faaiu mai le tala a le aposetolo i le auuso, ou te lagona foi e taua pe a e mafai ona apply ia tatou. Ua faapea mai le aposetolo, alualu laia lo tatou faamalosi i le Alii. Alualu lo tatou faamalosi i le Alii ina ua tatou iloa e le o se mea faaleaoga lo tatou tautiga i le Alii. O le mafuaaga o le fuaiupu 58, ua iloa le aposetolo ua tuulima mai le manumalo ia te i tatou. So e le lusi la lo tatou faamalosi i le Alii. A na le foaina mai le manumalo ia te i tatou, e le mafai ona tatou faia le mea lea o le tumau. E le mafai ona tatou faamalolosi. Faamalosi o le a se taui tatou te maua? Faamalosi fua e leai se taunuuga lelei. Ae o lo o alualu ma faamalosi mai le aposetolo, le au uso penei, alualu laia o le faamalosi i le Alii. Toe tamoe atili laia le 2024. Aisea? Aua e tigaina e le o se mea faaleaoga lou tautiga. E le o se mea faaleaoga, ua iloa lea i le aposetolo, e i ai le taui ua tapenaina e le Atua. Ua e tamoe ma le mautinoa manumalo. E galue ma le mautinoa ua i ai le manumalo. Ua tuulima mai le manumalo. A foai atu se tagata se mea ia te oe, e mafai ona tuu atu ia te oe se $100, ia la e tilotilo $100, tilotilo tagata tilotilo $100. Nei, faafetai tele lava. Tau atu i le tagata lea, o le faailoga lea, mai le taele o lou loto, ua ou taliaina le mea ua e foai mai ia te au. O le faafetai, o le tali atu lea o le tatou loto fuatia ifo i le malosiaga o le Atua, ua mafai ai ona tatou iloa o lo o i ai se Atua o lo o soifua ma ia faia le mea lea. Ia iloa la le aiga o le Atua i le faaiuga o lenei tausaga, e le o oe o se tagata faiaina. Amata malosi, faaiu malosi. Amata malosi 2024, faaiu lava i le malosi. Faaalualu ai pea lou malosi lena. Ma lou mautinoa e le gau lou sau. E le gau lou sau. Tuai ou talitonu au ia i le mea lea. O le mea foi lea tatou uma lava, faafetai mo lo outou taimi, faafetai e i ai taimi e tau faasoasoa ai tatou penisini i taugata o le soifuaga lea ua i ai. Ae so o se taimi lava e sau ai lau penisini ona o le Atua, e le gau. E le gau. Haleluia. E le taitai gau se mea tou te faia mo le Atua. Faafetai i le Atua. O le tatou faafetai lea. Foai mai le manumalo, foai mai le ola, foai mai le malosi, foai mai le poto, foai mai le atamai. Oka, le anoanoai o mea tou te faafetai ai i le Atua. Ia, le aiga o le Alii, faamalosi laia. Mai, ia alualu lo outou faamalosi i le galuega a le Alii. Tatou uma lava, ia. Haleluia. E i ai se taimi o le a faapea o le a uma lenei tausaga faapea, ia pei lava e manaia so'u koma tasi foi i le tausaga fou. E se i toe amata foi le isi tausaga se i koma tasi foi. Aua o isi tagata, ua ou vaai i tagata faapena. E alu alu lava mai, ia malie ia se u malolo tasi se i taumafai se u aiga. Se i tau sue se matou fale fogafalelua ma tau sue ni matou taavale se i taumafai se u aiga. E te iloa oe, faafofoga mai tatou le aiga o le Atua, o le manuia o tatou aiga, la e taoto i le finagalo o le Atua. Tatou ua serve le Atua, a o le Atua e faamalie o tatou manao. Fai mai, o ia e malie o tatou manao i mea lelei uma lava. Te iloa lau tala lena na fai ina ua oo mai le 2001. 2001, ou ma toe foi mai sa mai le isi nuu na sa ma auauna ai, ma foi mai ma galue e vaai autalavou uma lava o le Matagaluega. Alu alu lava fai loa lau tala faapena. Ou fai lea sa fai ma ou taitai. O le a ou nofo se i taumafai lou aiga. Se i taumafai lou aiga. A o lou mafaufau, o le a ou toe foi i lau galuega. O le a matua ou toe tu vaelua i lau kalegi, o le a ou toe foi i le aoga, ia na iu lava ina ou toe alu lava ou toe, toe taumafai lava i le aoga. A, ia ou toe alu ou toe aoga, ia ou toe sau i le isi taimi ou toe alu foi laia lea, ou toe apalai foi i le isi taumafai a, o le, o le mea lea i lou mafaufau, o le a tu vaelua loa le aoga ina ia matua saili atu lava le mea, mea igoa o le matua sue lava o le tupe. Ou alu atu loa i le isi taimi na, ia ae aumai le aoga, fai mai le tala a le tagata na aumaia ia te au le avanoa, fai mai, o le avanoa, ua le faia e Fiti le mea na e te manao ai, ua fai i Papua New Guinea. Ou sau loa, ou savali mai loa e faatali lau pasi, ae fai mai loa le leo ia te au. O le mafuaaga lena na ala ai ona ou usitai, tuu loa au sau loa e toe faaaoga lou ola mo le Alii. Ou sau loa ou full time i le galuega a le Atua. Ua ou manuia la po o ou malaia? O manuia uma o tatou aiga la i le finagalo o le Atua. Mea na lea ua aoaoina ai au. A o i ai foi se isi o alaala mai le afiafi lenei e mafaufau se i taumafai lona aiga, se i sue se fale ia lelei, se i taumafai aoga a tamaiti, se i taumafai ia popoto ma atamamai, lea la u tau atu ia te oe, ua ou foi mai le mea lena. Ua ou foi mai le mafaufauga lena. Ua ou foi mai le ituaiga lagona lena, se i fai lou aiga. Ua ou alu atu i le isi aso e fai atu i lou taitai o se i fai lou aiga, ae fai mai lou taitai ia te au, alu e tausi le toga pinati a le Matagaluega. E i ai se tupe e maua mai ai le toga pinati a le Matagaluega e tausi ai lou aiga? Ou tu ai i luga ma lou usitai ou alu fai. Toe oo i le isi tausaga, haleluia, ua faamanuiaina foi galuega, ou musumusu atu i tama, i lou tama taitai o fai atu, o au lea ou te alu i Niu Sila i le aoga tausaga fou. Ae oo i le isi aso fai mai lou taitai ia te au, alu i le aoga Tusi Paia. Ou te fiu lava e tau faaofi atu au mea ia, e i ai lava le auala e sau ai le Atua e sui atoa lou mafaufau. Lea la ua oo mai i le taimi nei, lea la ua tau atu ia te outou, o ai lava le tagata o lo o mafaufau ia fai lona aiga faamulimuli le galuega a le Atua, lea la ua tau atu ia te oe, ua ka foi mai ai, leai ma se mea na maua ai. Aga, aga leai nei Iesu ma le auaunaga i le Atua, ta te le lagonaina le manuia o le Atua. Tatou uma lava, mea lea e tau ai i lou loto, faafetai ae i le Atua. O ia e ona le poto, o ia e ona le atamai, o ia e ona sosia o faamanuiaga, agai mai i le Atua, serve ma auauna i le Atua, se i tago le Atua e faataunuu lana upu. Fai mai lana upu, o le malia ai ou manao i mea lelei uma lava. Faamanuia le Atua tatou aiga. Patipati fiafia tatou. Haleluia. Ae faafetai i le Atua. Valaau atu le tina ia Tuimala. Tuimala.